Dobar dan svima, srdačno vas pozdravljam. Ja ću ipak predstaviti našeg današnjeg gosta. Viktor Ivančić je vjerovatno najvažniji i najbolji novinar postjugoslovenskih prostora. Rođen je 1960. godine u Sarajevu. U 11. godini seli u Split. Postao je poznat kao jedan od suosnivača, zatim glavni odgovorni urednik, kolumnista, satiričar kultnog tjednika Feral Tribune. Autor je brojnih knjiga, između ostalog i čuvenog Robija K. Dobio je brojne nagrade, uglavnom u inozemstvu, jer ga kod kuće baš nešto i ne šmeka onoliko koliko bi trebalo. Danas radi kao saradnik, odnosno zaposlen je u tjedniku Novosti u Zagrebu i saradnik je portala Peščanik iz Beograda. S Viktorom ćemo razgovarati o nekim od najvažnijih detalja iz njegove karijere. Viktore, pripremajući se za ovaj tekst. Hvala na ovim riječima. Drago mi je što sam ovdje i čast mi je. Meni je čast što razgovaram s tobom. Smatram da se zaista uzor brojnim generacijama novinara. I pripremajući se za ovaj razgovor, ne samo da sam preslušao brojne tvoje intervjue, razgovore koji su se mogli naći u dokumentaciji, nego pročitam i što šta okolo. I naletim na tekst Predraga Lucića, koji je zajedno s tobom i s Borisom Dežulovićem osnovao zapravo Feral Tribune. I on napravio tekst nakon 20 godina o prvom broju Ferala. I moja prva misao, prva ideja je bila, Bože, kako nedostaje ovaj čovjek. A mogu misliti kakav je stepen, kakav je nivo nedostajanja kod Borisa, kod Henije i kod tebe. Pa jeste, to je nenadoknadivo, kako bi rekao. Bilo je baš privilegija s njim živjeti, raditi. Mislim, ne samo ta prijateljska spona, nego i taj tip rada u grupi. Recimo, kad bi imao sam dojam kad smo mi krenuli najprije sa satiričkom rubrikom, pa kasnije sa samostalnim tjednikom, stalno smo radili grupno u početku, nas troje, kasnije više nas, i to je bilo, mislim, međusobno lišeni taština, najviše zahvaljujući toj Predragovoj nekoj integrativnoj ulozi, ko da je bio neki lijepak među nama. Tako da je to bio nekakav način rada kojeg ja nikad ni prije ni poslije nisam iskusio. Imao sam osjećaj da svako od nas daje nekih 10-20% više nego šta vrijedi. Više nego šta vrijedi. I ako te taštine međusobno, jer kad bi ti Predrag rekao, ne znam, kad bi radili, onda kad ti Predrag kaže, a nije ti to baš, onda se nije postavljalo pitanje zašto ti to nije baš, nego se odmah radi novo. Tako da smo mi puno toga odbacivali. To je moguće bilo jedino kroz takav rad. I to te poslije, kad to izgubiš, onda postaješ neka vrsta ipak intelektualnog invalida. Mislim, nema nikog ko će ti reći nije ti to baš, nego odmah misliš šta sam to super napravio. Tako da, mislim, Predrag je bio čudo jedno. Prvih 11 godina života proveo si u Sarajevu. Posle toga seliš u Split, a ja kad bih pokušao parafrazirati prvu rečenicu iz romana 100 godina samoće, to bi ovako bilo. Mnogo godina kasnije, pred Vladinim uredom, Viktor se suočio s vrlo specifičnim problemom, nije mogao da dođe do domovnice. Kako je na kraju riješen taj problem? A da, to je... Da, meni, pošto sam već onako bio pokazao na početku 90-ih dosta jake antinacionalističke stavove sam zastupao, onda su oni su našli kvaku u tome da sam ja rođen u Sarajevu, da mi ne daju državljanstvo. Tako da sam ja, iako sam živio 20 godina već u Splitu tad, i pritom su i moji roditelji Dalmatinci, mislim, oni su u Sarajevu našli, naprosto radili su tu. Tako da ja nisam bio državljanin nikoga, ničega. I to je trajalo, mi smo onda pokrenuli Feral, poslije 6 mjeseci smo objavili onu
sad već kultnu naslovnu stranicu sa Franjom i Slobom skupa u krevetu s naslovom Jesmo li se za to borili. I oni su mene 4 dana poslije toga mobilizirali u vojsku. Međutim, ja sam onda rekao, ali ja nisam vaš državljanin. Ja nemam ništa s Hrvatskom. I dobio sam je u roku pola sata. I onda u kasarnu. Tako da je Sve se može kad se hoće. Sve se može kad se čovjek potrudi, jel da? Nisam slučajno posjetio na tu epizodu. 30 godina kasnije ti opet imaš problema sa istim vladinim uredima. Naime, oni su posumnjali da ti ne živiš tamo gdje živiš, to je tamo gdje si prijavljen. Ili ćeš mi sad pokazati ličnu kartu pa da se uvjerujemo svi gdje si zapravo prijavljen, ili ćeš objasniti šta se dešava, kako su to nesporazumi sad da policija dolazi na vrata tvojoj supruzi Heni i tebi. Da, i na vrata Bore Dežulovića su isto došli. Ma to je sad, to je jedna, moram reći da je to bila inovacija u ovim vidovima pritisaka. Na tu inovaciju ni Tuđman nije usvoju. Nije, to je bilo zaista nešto novo, čak nas je iznenadilo, mi nismo znali u početku šta je. Ali radi se o tome da su te neke dvije profašističke, proustaške organizacije, jedna se zove društvo hrvatskih političkih zatvorenika i tako, i druga je neka veteranska organizacija, su angažirale svog advokata, odvjetnika koji isto zastupa javno proustaške stavove, i oni su podnijeli prijavu tužilaštvu državnom da Boro i ja i Heni ne živimo na adresama na kojima smo prijavljeni. I onda je policija došla da utvrdili su da mi tu ipak živimo i sve to skupa, mislim, svrha je bila neko maltretiranje. Međutim, ono što je meni intrigantno u tome je da je policija ipak unaprijed znala da je lažna prijava, dakle da se radi o maltretiranju, ali ipak na prijavu te, recimo, proustaške avangarde, ipak cijeli državni mehanizam se zahukta, s velikim entuzijazmom. Neko troši pare da ti dolazi na vrata, i tako dalje. Tako da tu vidim jednu prešutnu simbiozu između tih radikalno desnih lica u javnom prostoru i države koja to zapravo suportira pod firmom mi radimo svoj posao, mi smo servis, mi to moramo i tako da. S druge strane, nema protumjere. Ako su tu ustanovili da mi živimo tu gdje živimo, onda bi valjda bilo normalno da policija se usmjeri na lažnu prijavu. Toga nema, naravno. Tako. Meni je iznenadilo da Plenkovićeva vlast da zapravo ide korak dalje od svih prethodnih i provjerava adresu stanovanja. Da, to su stalne, sad su već, vi ste navikli na to, sad su već ozbiljne, mislim ozbiljnije nego prije recimo 10 godina, intenzivnije, recimo da kažem, od kada je Domovinski pokret ušao u vlast, kao što ovo, oni ipak znaju da ni mene ni Boru neće to nešto poljuljat ni uzrujat. Međutim, oni sa cijelom pričom šalju poruku ostalima, otprilike, vidite što se dešava kad ne pazite šta radite. Tako da, dakle, takav učinak ima ta vrsta maltretiranja, bi rekao, besmislena potpuno. Kad smo već spomenuli Franju Tuđmana, očarala me tvoja rečenica iz jednog intervjua. Tom prilikom si rekao da Tuđmanu smrt bolje stoji nego Miloševiću i što je više mrtav, to je sve bolje predsjednik. Da ja bih zaključio, ako još poživi u tom stanju smrtnosti za jedno 3 decenije bi mogao postati trostruki narodni heroj, predsjednik društva pčelara, što je njegov nikad dostignuti uzor postigao još dok je bio živ. Jeste, to je tačno, to će se desiti. Mislim da će ga čak možda i nadmašiti. Ma to je činjenica da recimo danas u Hrvatskoj je vlada u javnoj percepciji puno bolje mišljenje o Tuđmanu koji je mrtav danas 2026. nego recimo 2002. ili 2006. kad je Tuđman također bio mrtav. I mi u stvari
vidimo putovanje jednog čovjeka iz historijske ličnosti u mit. Svjedočimo tome. Mislim, on je... njegove mane se zaboravljaju, njegove vrline se izmišljaju i on više nema ništa u javnoj percepciji, nema više ništa sa osobom koja nam je 90. godine zagorčavala živote i tako da. Mislim, s jedne strane je to ona, ja to tumačim kao onu potrebu našu da uljepšavamo svoju prošlost, da je stalno popravljamo, a s druge strane, pošto se država u Hrvatskoj ne uživa kao neka realna činjenica, niti kao građanski servis, niti kao nekakva činjenica tehničkog tipa, nego se uživa kao jedan pseudoreligijski kult. Onda je neko ko ga bije glas da je stvorio tu državu mora imati status sveca, a ne status historijske ličnosti. Tako, mislim, u Hrvatskoj se to redovno radi na svim razinama. Mi, recimo, ove godine slavimo 1100. godišnjicu krunidbe kralja Tomislava, o kojemu se malo zna, ali zna se jedna stvar, pouzdano da se nikad nije okrunio. Dakle, slavi se i svi znaju da se on nije okrunio. Ipak svi slave 1100. I to institucionalno. Dakle, Ministarstvo kulture organizira teatri, organiziraju posebne večeri. Dakle, tako i s Tuđmanom. Njemu čak danas za jednu provalu fašizacije Hrvatske u zadnjih, recimo, godinu dana, čak sa pozicije lijeve građanske kritike, kad se protive toj današnjoj fašizaciji, oni otprilike kažu to se pod Tuđmanom ne bi moglo desiti. Iako je on objektivno bio začetnik toga. Mislim, kad je Tuđman došao na vlast u Hrvatskoj je 3000 partizanskih spomenika srušeno u roku godinu dana. Sva imena ulica su promijenjena. U Splitu više nema ulice žrtava fašizma. U prvom zasjedanju Hrvatskog sabora je sjedio čovjek koji je bio član vlade NDH. Dakle, Tuđman je objektivno bio začetnik toga, a svejedno se danas uzima kao nekakav pokojni kritičar prevelike fašizacije društva. Poštovani prijatelji, naš današnji gost je radikalni odbijač bilo kakvih tehnoloških inovacija u našoj profesiji, iako je i ona podložna promjenama kao i sva druga zanimanja na planeti. Recimo, pouzdano znam da su u 2000. godinu sa kucačim mašinama ušla samo 2 moja poznanika i prijatelja, Senad Pečanin i Viktor Ivančić. Senad je vrlo brzo prešao na kompjutere nakon toga, a Viktor se otimao do zadnje i pričali su mi ljudi da je Splitom išao noseći onu Unisovu mašinu od kuće na posao, iz posla kući. Zašto, Viktore, to? Kakvo je to opiranje? Šta govori to o tebi i o načinu na koji pišeš? Ne znam, nemam nikakav načelan stav o tome. To je kod mene neka kombinacija, valjda, tehnofobije, ljenosti, ne znam, otpora, progresu. Ali uvijek u svemu sam imao. I tačno je to. Ja sam, nakon što je cijela redakcija prešla na kompjutere i to, ja sam još jedno 2,5 godine pisao tekst na pisačoj mašini i onda je to prekucavano da bi ušlo u sistem. Čak sam jedno Predraga, kad smo kod njega, prošle možda 6 mjeseci, on je sjedio stol preko puta mene, ja sam pisao na pisaču mašinu, on je usvajao tehnologiju, iako je bio dosta nespretan oko nje. Ja sam mu rekao vidim da ti ovi tekstovi zadnje doba nisu baš i on je nešto je kao, ja sam mu onda dao tumačenje, rekao ti pišeš na kompjuteru i znaš da možeš odmah prekrižiti sve. Ja kad pišem na pisaču mašinu, ako ne želim da šaram po papiru, ja znam koji mi je kraj rečenice prije nego što je počnem pisati, a napišem je dosta dugo. A ti si, vidim, previše ležeran, nisi fokusiran dovoljno i to ti se vidi u tekstovima.
Malo, onda je rekao onu svoju čuvenu, kaže, Ivančiću, neumjereno sereš. Da je to I onda sam stvarno, nakon nekog vremena i ja. Ali bilo je još dosta tih, mislim, mene su čak zezali dosta. U ona doba, kraj 80-ih, ja sam kupio nekakav video. Ne znam da li današnji mladi znaju uopće šta je video uređaj sa videokazetama i tako. I onda doma sam ga spojio i zaključio sam da ga trebam nešto programirati da bi on uopće mogao da radi. Nazvao sam Dežulovića, pošto on je tehnički jak. On je baš I ja mu kažem da to izgleda treba nešto programirati, ja to ne umijem, da ne znam to. I onda Boro kaže, dobro, recimo, jesi uzeo video sa 2 ove rupe ili s jednom? Rekao, kakav je to video s 2? Pa kaže, jel ti ima 1 ili 2? Ja rekao, nema, ima 1. Dobro, kaže, nisi kupio toster? To je dobro, a sad ću ti ja doći programirati. Ali ja nisam slučajno postavio ovo pitanje. Tvoja odbojnost prema tehnologiji protegla se do današnjih dana. Da nastavimo na Marquesovom stilu. 30 godina kasnije Viktor odbija da bude na mrežama. I ja ovo pitanje sad postavljam kao vrlo ozbiljan prigovor svom sagovorniku, jer mislim da ne učestvuješ, odnosno ne prisustvuješ ili ne svjedočiš bitnim sferama javnog, političkog i društvenog života. Danas se kompletan život preselio na mreže. Jedan Sarajlija kaže, pa šta mi drugo radimo nego što odradimo svoji 8 sati, trčimo kući, izvalimo se na kauč i ulazimo u život, to jest na Facebook, Twitter i dok ne legnemo smo tamo. Tamo se donose odluke, tamo se uspostavljaju i ruše koalicije, tamo je sve važno što se dešava. Tamo ostalom pratimo događaje u realnom vremenu. Ja koliko tebe razumijem, pošto nisi na jednoj mreži, ti da bi nešto saznao moraš paliti hrt u 19:30 i čut da je negdje nešto izgorilo, da se desila nesreća ili neka sjednica. Pa, jeste, u pravu si skroz. Mislim, ja sam već imam dovoljno godina da pristanem na to da ostanem invalidan u tom smislu, da ostanem zakinut za te informacije na mrežama. Nemam drugu. Dakle, ulazim u portale i sve, ali u nekom informativnom smislu sam obogaljen. Jel tako? Mene sad u ovim godinama više tišti to hoću li ja sutra bez pametnog telefona moći uopće uključiti vodu u stanu, struju, bojler i te stvari. Dakle, egzistencijalne stvari, a to znam da je na društvenim mrežama, mada tu je ona druga opasnost od društvenih mreža, to bombardiranje sa nekim ovim informativnim bespotrebnostima, informativnim suvišnosti. Tako da ja se dobro osjećam da ostane malo po strani. Od toga nemam više opterećenje da moram da pratim pozorno sve što se zbiva. Šta su tvoji glavni izvori informisanja sad? Portali. Novine više ne kupuješ? Ili? Pa uzimam još 2 dnevna lista, tek tako više mazohistički moram reći nego da bi bilo korisno, ali na portale ide mi tako. Novinarstvo se radikalno mijenja u svim aspektima. Mi danas svjedočimo jednom vrlo ružnom, možda čak i neočekivanom procesu da su perjanice globalnog novinarstva, ti veliki mastodonti kao što su recimo BBC, CNN, The New York Times postali novinarsko ruglo. Pali su na 2 temeljna pitanja našeg vremena, u stvari na jednom temeljnom pitanju našeg vremena, na agresiji i genocidu u Gazi. Da li ti misliš da je to jedna prolazna epizoda, da će se stvari vremenom vratiti na ono što su bili prije Gaze, ili mi govorimo o nekom nepovratnom procesu gdje su kapitalizam, imperializam i korporativni moguli potpuno zgrabili novinarstvo pod svoju kapu i nikad ga više neće pustiti na neke fabričke postavke? Da, ja se s tom potpuno slažem. To je strašna regresija i ja se bojim, ako čak i nije to neko trajno stanje, onda je simptom, onda je vrlo opasan simptom nečega ka čemu se ide. Čak je stvar
po meni utoliko gora što se radi o takozvanim ozbiljnim medijima koje bije glas ono da su profesionalno kanonski, recimo CNN, ne znam, New York Times i tako dalje. To je još gore. Zbog toga, ne znam, mi u Dalmaciji, ispričavam se na proštaštvu, ali to kažemo ono, imaš govno u celofanu, dakle imaš ambalažu profesionalnog medija, a zapravo sadržaj koji je čista ratna propaganda ili propaganda vlasti. I to je ono, znate, ako pojedete govno, onda to će biti jako loše, ali po svemu sudeći ćete preživjeti to. Ali ako pojedete govno u celofanu, onda je velika šansa da vam taj celofan napravi nered u organizmu, pa čak i dovede do smrti. Toliko je puno gore kad se neprofesionalno ponaša New York Times nego neka banalna provladina novina i tako dalje. Mi uopće, recimo, oko izvještavanja s tih ratova, nekad smo imali takozvane imali smo prave ratne reportere, izvjestioce. To je de facto završilo sa ratom na našim prostorima. Mi danas takve reportere nemamo ni iz Ukrajine, a pogotovo ne iz Gaze, Irana i tako dalje. Ali imamo s druge strane, vidite kako su na televizijama, portalima, medijima, stalno nam kad krene se kao izvještaj o najnovijem stanju na ratištu, imamo sliku nekog objekta dole, satelitsku, i ona je stavljena u metu i sniman je kao udar u nju. To je nama informacija. Ko je tvorac te informacije? Ko je tu informaciju? Onaj koji ubija. Dakle, to je snimka sa satelita koji navodi projektil koji će nešto uništiti. Mi to danas doživljavamo već kao neke video igre, nemamo nikakvu emocionalnu relaciju prema tome, tako da je to s jedne strane postalo bezdušno to izvještavanje, a s druge strane ono potpuno u funkciji vlasti neke koja to, tako da je, ja se bojim da je to simptom koji sada, da će to postati stalna praksa, da će to prevladati, da će oni koji se tome opiru, neće oni nestati. Neće nestati novinari koji se tome opiru, ali će biti sve na marginalnijim mjestima. Biće neka alternativa koja će biti manje više nevidljiva. Malo kasnije imam još jedno pitanje, baš vezano o tom, zato što si sad govorio. Ne znam koliko su upoznati. Nakon rata ovdje su dolazile velike svjetske agencije, velike televizijske kuće, slale svoje novinare koji su obučavali naše novinare i urednike i napravili su sjajne profesionalce. Čak se bavim idejom da sad ovi naši koji su od njih učili odu tamo da im pokažu kako se zapravo izvještava. To je bilo To je bila velika profesionalna ironija. Vezano za to pamtim tvoju izvrsnu rečenicu isto iz jednog TV intervjua kada si rekao medijska šutnja o teškim temama je zapravo refleks službene politike. To mi je tako tačno i tako jednostavno rečeno. Cijeli si spektar pitanja obuhvatio u jednom jedinom frazom, nije čak ni rečenica. Jeste, to je mislim, mi smo toliko danas kroz razne medije, toliko smo preinformirani sa nekakvim sporednim stvarima, sa nekakvim informativnim bespotrebnostima, da više nije potrebno skoro ni cenzurirati, nego ono što je zaista važno za naš svakodnevni život će biti rangirano po važnosti na nekom sporednom mjestu i mi to nećemo ni uočiti. Jednom sam rekao da kad bi se pojavio neki medij koji bi odlučio objavljivati na dnevnoj bazi neki list na dnevnoj bazi da objavljuje samo ono što je zaista važno za naš svakodnevni život, a odbacio sve ono što je nekakav dodatak u vidu spektakla, tračeva i tako dalje.
taj bi dnevni list bio debel ko telefonski imenik. Mislim, ja mislim da se naši mediji u većini, uvijek govorim u većini, ne o svima, namjerno bave sporednim stvarima, namjerno zatrpavaju ljude s tim sporednim stvarima zato da bi proizveli pasivnog konzumenta, pasivnog čitaoca, pasivnog gledaoca koji će gledajući sve to reći pa ja ovdje nemam šta da napravim, to je jedino moguće i tako dalje. Čak cijelu medijsku industriju kad uzmeš, ona se ipak bavi proizvodnjom publike preko tih informativnih raznica. Jedan vid priprema za ovaj razgovor bio mi da čitam tvoje prastare tekstove sa samih početaka tvoje karijere, pa neke s početka 2000-ih pa sve do današnjih dana. I šta mi je zajednička karakteristika tvojeg pisanja kroz decenije? Da zapravo sve to vrijeme seciraš mehanizme vladanja, mehanizme vlasti. To je prava vivisekcija bila, ali šta primjećujemo? Mijenjaju se političke garniture, a načini, mehanizmi vladanja su isti već ne 4 decenije, nego od 45. do danas. Ništa se nije promijenilo. Postoji taj refleks vlasti da ona čuva samu sebe, čak i bez obzira na njene ideološke preferencije, bez obzira i čak i na samu strukturu vlasti, da li je ona autoritarna ili je demokratska, na primjer, u formalnom smislu. Ti imaš vrlo slične mehanizme otpisivanja nepoželjnog mišljenja, vrlo slične u demokratskom društvu. Nekad je, na primjer, bilo znalo se da disidenti iz takozvanih autoritarnih režima bježe u demokratske poretke zbog toga da bi im valjda bilo bolje u smislu toga da mogu slobodnije govoriti. I kako u tom ključu da danas objasnimo Edwarda Snowdena koji je iz demokracije morao pobjeći u tiraniju da bi se spasio 100-godišnjeg zatvora. Zbog jedne demokratske intervencije, jer ono što je Snowden otkrio i što nam je obznanio je da demokratska država krši demokratska prava građana svoje zemlje i čak i građana širom svijeta, ulazeći u njihovu privatnost, i onda je ta ista demokratska država mu zapravo mora pobjeći iz nje da ne bi završio na robiji. Tako da snaga vlasti nije uvijek ovisna o ideološkim pozicijama, pa čak ni o samoj strukturi, kako bi rekao, višepartijskog sistema, tako dalje. Više brine o svom opstanku. Je. Više, tako da sve su to zakletve koje se redovno krše. Danas mislim čak više nego prije. Mi imamo ove Trumpove i te likove koji nisu oni pali s Marsa, oni su proizvod nekih demokratskih procedura. Prema tome mi se moramo upitati šta ta demokratska procedura jest ako se on tu pojavi i da li je on anomalija ili je on logična posljedica te procedure, ali mi ćemo onda stalno govoriti o anomaliji, o tome je li Trump ovakav ili onakav, a šta je s poretkom koji proizvede Trumpa. U kojem je on moguć. Tako je. I onda se moramo, u krajnju ruku se možemo pitati zašto bismo mi birali demokratske predstavnike. Ako želimo da imamo predstavnike, naravno možemo imati ždrijeb, lutriju. Lutrijom će se izabrati bolji narodni predstavnici nego političkim izborima. To je moje duboko uvjerenje. Mislim, čujte, zašto bi mi birali javno izvlačenje mjesto slobodnih izbora. Zašto bi mi birali najbolji? Mi treba da biramo one koji će nas predstavljati, a mi možemo, tu je slučajan izbor puno bolji. Osim toga smo nešto
nešto smo, ja mislim, čak i naučili iz ovih, recimo, naših 30 i nešto godina iskustva u političkom životu, a to je da naši narodi stvarno nisu bog zna šta, mislim, ni Hrvati, ni... Ali politička elita koju oni... To je najgore što ovi narodi mogu dati. To je ipak decenije negativne selekcije daju svoje rezultate i oni su gori od prosjeka. Kako bi rekao, oni su esencija. Kad govorim generalno, ima super političara, ima i groznih, ali govorim generalno. Prema tome, mi se moramo onda zapitati jesu li te demokratske procedure toliko intaktne da o njima nećemo uopće govoriti, ili ćemo samo govoriti o posljedicama, kako se to moglo, samo nek se makne Trump i kao bit će bolje. Hoće, bit će bolje, ali vrlo su male šanse da se više ne pojavljuju Trumpovi, mislim. Pa postoji jedna teorija po kojoj sve što je on upropastio u prvom mandatu, Biden kad je došao nakon njega nije vratio na staro, nego je ostalo, nastavio rat ono što je Trump već upropastio. Nije, to već su... Sad smo na jednom zanimljivom pitanju koje je bilo predviđeno za kraj, ali idealno mu je mjesto, idealna mu je pozicija sada ovdje. Ti si višedecenijski protivnik koncepta i teze o manjem zlu. A nije li upravo Trump i da li upravo ove naše trenutne elite na svim prostorima možda baš potvrđuju tu tezu da je bolje birati manje zlo, jer vidimo do čega je dovelo veće zlo? Pa, ne znam ja odgovor na ovo pitanje. Ne znam ni ja. Mislim, jest bolje birati manje zlo, ali ako imamo svijest da ipak biramo zlo. Dakle, manje zlo je također zlo. I onda sad ostaje na svakome da se odluči kakvu relaciju želi uspostaviti sa tim zlom ili ne. Da li će ipak biti za njega ili će abstinirati. Meni je apstinencija također u pojedinim trenucima legitimna, jer ne želiš da proizvodiš, da sudjeluješ u jednoj farsi koja proizvodi nešto za što znaš da ne vodi dobrom ili je mimo tvojih nekih. Tako da ja to nastavim izbjeći kad god mogu. Mislim da se tu čak desilo da je politička klasa na neki način od nas kidnapirala taj pojam demokracija. Ko da se radi o klasičnom slučaju otmice. Vi imate, ovdje se tumači kao da je nešto što je preduvjet demokraciji i to ne nužno najvažniji, dakle izlazak na izbore, ovdje se to tumači kao konačno ispunjenje. Dakle, ti si jednom u 4 godine došao, legitimirao si garnituru krvopija koja će sljedeće 4 godine upravljati i poslije tvoj udio u odlučivanju minimalan, nikakav, ti više nemaš. To nije demokracija, mislim, to je samo parlamentarna demokracija, ali nije to demokratski život i mislim da stalno trebamo tražiti, se trebamo boriti za to da izborimo stvarne slobode, odnosno stvarni utjecaj na mogućnost utjecaja na promjenu društva. Utoliko to svakome na savjest ostaje, a ovisi o okolnostima, hoćeš li se opredijeliti za manje zlo ili ne, ali barem zadržimo tu svijest da je to ipak kao manje zlo, ja? Da je to ipak zlo. Evo jednog područja javnog života na kojem većina vlasti pokušava da se ponaša kao veće zlo. Često posjećaš u svojim tekstovima na zločine počinjene u posljednjem ratu. Sad, svi su verbalno za kulturu sjećanja, a u principu kultura sjećanja danas i pisanje o zločinima su danas postala jedna vrsta subverzije, društvene diverzije koju nijedna vlast ne podnosi i ne samo vlast, nego i društvo vrlo arogantno reagira na takve pokušaje sjećanja. Da, jeste. Ta vrsta sjećanja je nepoželjna. Iako mislim, generalno uzevši, mislim, ta sjećanja mogu biti, ne moraju biti samo subverzija, oni mogu biti u službi propagande. Mi imamo ona sjećanja na naše žrtve koja
koja se znaju izroditi u propagandu i najčešće se izrode kad su pod državnim pokroviteljstvom. Znate, kad se obilježavaju slave naše žrtve, a da je država u to umiješana, kao kod nas u Vukovaru, to vam je uvijek varijanta Leni Riefenstahl u žalobnom ključu. Dakle, također može se i na komemorativan način huškati. To je moje mišljenje. A ova sjećanja na naše zločine, dakle, naše to zovem u navodnike, dakle, ona su potpuno, iako je to je zanimljivo, jer svi sve znaju. Svi sve znaju. Ja živim u gradu gdje cijeli grad zna da je u toku rata tu bio jedan mali mediteranski pitoreskni logor u Lori, gdje su završavali, ne znam, ratni zarobljenici, ali najvećim brojem pitomi stanovnici grada koji su tu. Prve informacije, dosta iscrpne o tome, su objavljene 1992. godine u tada nezavisnoj slobodnoj Dalmaciji sa ogromnom količinom najtežih detalja o mučenjima i tako dalje. To je objavljeno javno, logor je nastavio da radi do kraja rata, hoću reći. Dakle, nije ta istina doprla do ljudi ili dovela do bilo kakve promjene. A onda je sad korak više, ispred Lore prije 10 godina podignut spomenik ljudima koji su vojnoj jedinici koja je delegirala čuvare logorske. Dakle, to je nešto ipak više od poricanja. To je ona poruka otprilike, znamo što je unutra bilo i smatramo to herojskim djelom. Dakle, to su sad tako cinički ustrojena društva da ipak znaju svi istinu, ali žive u nekom drugom, pokazuju se nečim, prave se da ne znaju, recimo tako. I sad tu je izazov za novinare, koliko istina vrijedi, mislim, da li ti njih možeš samo istinom uvjeriti da to ne valja. Da li sama istina bezinteresno puštena u javni prostor može navesti ljude da se ponašaju drukčije. Ja mislim da očito ne, da treba to spakirati na način da stalno izaziva neku nelagodu. Da stalno izaziva neku nelagodu i da ti to njemu više ne plasiraš mirno, nego da mu je nabijaš na nos i to tako. Ja to strpljivo radim, uzaludno, ali kao nekako mi se čini da to treba. Zato me zanima, da li je danas lakše pisati, recimo, baš o Lori, nego što je bilo prije 10 ili 20 godina, ili i dalje ne glaziš na osude, prijetnje? To je i dalje postoje stvari koje su... mi iz novinarstva znamo svi šta je državna tajna. Otkriješ je i država te goni. Ali javna tajna je tajna koju ti kad otkriješ, ona nastavlja funkcionirati kao tajna. Više nije potrebna državna regulacija da se da se javni razgovor o njoj bude neprihvatljiv. Dakle, tako da razne su taktike kako se oni tome suprotstavljaju, ili odšute, ili te nazovu nacionalnim izdajnikom i tako dalje. Pošalju ti policiju da vide gdje staneš. Govoreći o medijima, neki dan si rekao da su svi oni u raljama korporacija, veliki mediji ne mogu preživjeti na tržištu. Možda su korporacije jedini način da opstanu i ti s tom prilikom rekao, mediji će preživjeti, ali novinarstvo se polako gasi. Sad ja imam jedan mali apendiks koji protivriječi toj tvojoj izjavi, ja kažem, novinarstvo se preselilo na mreže, ono o čemu smo malo prije pričali. Ne gasi se, samo je promijenilo formu, odnosno mjesto obitavanja. Danas na Facebooku možeš pročitati izvanredne komentare o aktualnih zbivanja i
i na domaćem terenu i na globalnoj sceni, izvrsnih podataka, čak analiza. Ljudi se ozbiljno bave analizama lokalnih problema, saobraćaja, vodovoda, struje. Dakle, postoji uvijek nešto gdje se novinarstvo može skloniti. Možda će nestati iz medija, ali neće nestati iz javnog prostora. Da, slažem se s tobom, ali djelomično. Zašto djelomično? Zato što tebi mreža omogućuje prostor za kritiku, za drukčije mišljenje, dakle jamčiti neku slobodu. Međutim, kad govorimo o novinarstvu kao profesiji njoj je potrebna određena infrastruktura. Dakle, to je skupi sport, što bi se ono reklo. Ja kao relativno mlad novinar sam išao 89. godine izvještavati sa Kosova. Onda otišao sam tamo s fotoreporterom. U dobrom hotelu sam spavao 10 dana. Razgovarao sam sa desetinama i desetinama ljudi da steknem odgovarajuću sliku o tom šta se u tom trenutku događa na Kosovu. Vratio sam se u redakciju i napisao o tome 2 reportaže. Danas nema šanse da će ti neko to, a da ne kažem da smo imali rentakar tamo koji smo rentali, dakle da možemo to obilaziti. Dakle, nema šanse, mislim, u oficijalnom mediju će ti dati pola sata da prelistaš kosovske portale i uzavreš što je, dakle, a mreža ne. Dakle, ja govorim o novinarstvu kao jednoj profesiji, recimo to u tradicionalnom smislu riječi, ali ja mislim da je to jedini smisao riječi što se tiče novinarstva kao struke, kao zanata. I ono može preživjeti samo u nečemu što je informativni medij. Dakle, što je medij koji je posvećen informiranju. I ako polazimo od toga da svako ima pravo da bude profesionalno i pošteno informiran, a to znači da ga mora informirati profesionalni novinar, ne neko ko ima neku kritiku negdje. To je sve korisno, ali temeljna informacija je da mora svako da bude ozbiljno, profesionalno informiran, inače mi imamo građane kao neku vrstu socijalnih invalida koji su zapravo, ako ti nisi informiran o stvarnosti tvoje zemlje, ti ne možeš sudjelovati relevantno u političkom životu i društvenom nekom odlučivanju i tako da. Tu ja vidim problem. Zato novinarstvo je za medije, za recimo korporativne medije, ono je postalo nezgodna stavka u bilanci. Ona puno košta, pritom su novinari neki nadrkani tipovi koji baš vole malo i prkosit, vole ono, dakle ne možeš na njih stavljati računat. A s druge strane mediji donosi, interes je medija da donosi neki profit vlasniku ili barem da bude na nuli. Tu mu je novinar stalno trošak. Stalno mu je trošak, a vlasniku je s druge strane veći interes da on ne radi svoj posao. I tako da mislim da je taj generalni put kojim se zaputilo je taj da mediji preživljavaju, puneći se sadržajima tipa spektakla ovakvog ili onakvog, a da ono novinarstvo u tradicionalnom smislu, profesionalno novinarstvo, da pomalo erodira odatle i preseljava se na neke marginalne. Taj put je takav, ja mislim, da to nema. U javnosti se između ostalog poznat kao jedan najoštrijih, najduhovitijih, najupornijih satiričara. Međutim, gubi li danas satira trku sa stvarnošću? Stvarnost je postala luđa od bilo kojeg vica ili od bilo koje Feralove naslovne strane. Ovo ne može više niko zamisliti šta se dešava i na globalnom i na lokalnom nivou. Mislim, točno to jeste. S tim da bi onda satiričari, znaš, mislim, satira ima cijeli niz tehnika, znaš. Ima cijeli niz tehnika da i to iskoristi u svoju neku
neku prednost. Mislim da se može satirički intervenirati svejedno. Ja ću ti dati primjere, recimo dvije naše satiričke montaže koje su sasvim različite tehničke, a recimo da su u povijesti Ferala izazvale najveće drame. A poetički su potpuno različiti. Jedna je bila ova Franjo i Slobo u krevetu. Dakle, to je čista imaginacija. Mislim, ti pretjeraš do neke mjere da ti da bi ogolio neku suštinu, uputio na neku istinu. Vi ste i doslovno golili u tom krevetu. Jesmo. Predrag i ja smo tu. Bori je uvijek bilo krivo, što nije. Nije zadovoljio kriterij. Međutim, imali smo prije toga jednu, dok smo još bili samostalna satirička rubrika u Slobodnoj Dalmaciji. Imali smo jednu satiričku intervenciju, ne mogu je nazvat fotomontažom, koja je dovela do strašne. Mislim, sutra dan su došli demonstrirati ispred Slobodne Dalmacije. Slobodna Dalmacija je poslije 2 mjeseca već bila, sa puškama su ušli unutra i mi smo otišli. A ona je bila ovaka. Mi smo uzeli 3 dokumentarne fotografije učenika u razredu. To je bio Tuđmanov razred. Dakle, ono kad se učenici fotografiraju za uspomenu. Bio je Tuđmanov razred, bio je Staljinov razred i bio je Hitlerov razred. I to su fotografije bez intervencije. I na sve 3 fotografije su dotični Tuđman, Staljin i Hitler stajali u zadnjem redu na sredini. Mi smo naravno stavili naslov jedna škola, jedan razred, jedan đak. I to je izazov, ali sad kad ti to... Tri škole pod jednim Da, ali sad kad to sad ideš tumačiti u nekom satiričnom ključu, koja je to, mislim, to je surrealizam. Dakle, ništa ne fantaziraš, ne pretjeruješ da bi ukazao na istinu, nego evo ti je. Evo, samo je uzmeš, dakle ti si tu istraživački novinar u stvari. Dakle, to također može biti satira ako je, hoću reći, dobro, nisi osuđen na izmišljanje, to sam mislio. Ima, ako je moj karadžićevski engleski upravo, ima jedna dobra fraza, kaže fatigue fracture, zamor materijala. Postoji li kod kolumnista taj, u stvari znam da postoji, zato te pitam, taj zamor materijala i kako izlaziš na kraj s njim? Ovo je usko vezano sa pitanjem koje slijedi nakon toga. Onda moram paziti što ću reći. Pa ja zadajem si sve manje zadataka. Mislim, taj obim posla kao što sam ga radio prije, više ne mogu. Nikad nisam naučio da otaljam tekst, da to ja uvijek pišem sporo, teško. Tako da nastojim i puno više vremena trošim na motivaciju nego na realizaciju. Dakle, trebam se dobro prisiliti da krenem listat portale i novine, da vidim šta su danas, tako da vidim šta će mi biti I postoji ta opasnost kod starijih novinara, kao što smo nas dvojica, da vrtiš matrice se ponavljaju se matrice, mijenjaju se imena i mijenjaju se akteri, ali matrice događaja se ponavljaju, tako da se mehanizmi vlasti, tako da ti se može desiti da se prepišeš od prije 10 godina, a da toga nisi svjestan, da ti se učini kako se to dobro, zgodno si se sjetio. Citiraš nekog uglednog autora. Jeste, ja sam to uveo zbog toga. Ja sam vidio da ima problem s njim, onda nekad bi rekao isto što sam rekao prije 10 godina, onda bi stavio jedan malo poznati autor, 2 tačke. Ja čak sam jedno vrijeme i imena izmišljao. Imam nekoliko teoretičara koji bi se vuku. Recimo Claudio Battistelli, koje danas Boro isto često koristi, to je bio takav akter. Kao što kaže poznati fenomenolog Claudio Battistelli, 2 točke i prepišeš se od prije
6 godina. Ili recimo, čak mi se poslije to toliko dopalo da sam ono što u tom trenutku hoću da kažem i zaista je originalno to, ali nekako mi se čini da treba tome dati jednu stručnu težinu, razumiješ? Za jedno 10 godina napisat ću tekst, o tome imam bogato iskustvo. A sad ću vam objasniti zašto sam ovo pitao. Kao što svi znate, Robi K je najstariji 9-godišnjak na planeti, ima već 42 godine možda. Da kad si počeo pisati 84. Da. Nekad 96. ili 97. godine Feralovci su gostovali u našem kamernom teatru i onako usput u prolazu pitam, više se ne mogu sjetiti da li Viktora ili Predraga Lucića. Kako vam uspijevate biti ovako kreativni, kako se ne zamorite, stalno ste svježi? Kaže on, ma rutinski mi to. Mislim, to je poražavajući odgovor za sve nas koji ne uspijevamo ni u najkreativnijim trenucima dobasti do nečega što je Feral radio u svojim rutinskim momentima. E sad, danas kad čitate Robija, to je toliko svježe, to je toliko očaravajuće i dalje da ja mogu prihvatiti svaki odgovor osim toga da je on napisan rutinski. To je moje pitanje. Pa jeste, nije rutinski. Mislim, radi se, nekad to bude jako naporno, nekad ide glatko, ali meni je Robi K kojeg sam nastavio nakon Ferala da pišem bio neka vrsta bijega od obaveze da radim te komentare koji su dnevno i tako to, bijeg u neku maštu, a da opet zadržim taj novinarski, jer Robi K jest fikcija, ali uvijek se referira na neke aktualne događaje, neku stvar. Ne može vrlo ga je teško razumjeti u drugčijem kontekstu, tako da mi je to neka vrsta, recimo, novinarstva koja me onda odmara od ovoga. Iako, mislim, ja kad sam prije 5-6 godina napravio tu zbirku od 5 knjiga u koji je sabran taj Robi K. 2500 stranica, je li tako? Jeste, to je bilo rađeno s namjerom da ja prestanem to dalje raditi. Dakle, time sam zaokružio taj opus i neću dalje raditi. To je bila moja čvrsta odluka. I dok se to pripremala ta knjiga, ja nisam pisao Robija. I onda, međutim, kad je to već bilo spremno u tisak, izašlo, to mi je nekako na formalin mi je zamirisalo. I onda sam odmah počeo pisati opet. I tako. Evo, ovih dana će izaći 6. knjiga. Tako da, Koliko još dugo namjeravaš, Robija? Pa ne znam, možda do sljedeći mjesec. Tako. Da li novinari rade, ovo bi bilo posljednja iz serije ovih dugih pitanja, imat ćemo neke dugih odgovora. Imam još seriju kratkih pitanja za koje očekujem kratke dogovore. Ali evo za kraj. Da li novinari rade uzaludan posao? Da li uopšte mogu promijeniti nešto svojim radom, odnosno da li tekst može promijeniti stvarnost? To je ono pitanje s kojim se stalno zaokupljuje. Mislim, ja ga mogu postaviti tebi. Evo. Da li ti misliš da, druže Kebo, da li ti misliš da novinari mogu svojim tekstom nešto promijeniti? Malo sam zatekao, ispašću hvalisav, ali ja sam zaista jednom u životu napisao tekst koji je radikalno promijenio stvarnost. 96. godina Sarajevo još pod opsadom i dobijem poziv da odem u Pariz na neki sajam knjiga. I krenemo autobusom, nije se moglo do Mostara jer su mostovi srušeni, nego se u Jablanici skretalo desno, pa u Hrvatskoj i tako dalje. I sad, umjesto da skrene desno, vozač je prvo otišao do onih restorana gdje se okreće meso, to je neka nagrada njemu. I svi smo izašli tu i ja uđem u WC i zaprepasti se koliko je bio nepodesan, koliko je bio antiekološki, da vam ne naturaliziram šta se desilo. Ta sam u reportaži kasnije napisao da bi čovjek otišao u čist javni WC morate imati pasoš, jer je najbliži čisti WC na Plitvičkim jezerima. Nekoliko mjeseci kasnije, kad sam krenuo prema Mostaru, svratim u isti taj restoran, WC je blistavo. Evidentno su u njega bili uloženi bitni novci i ja to smatram svojim najvećim novinarskim uspjehom. A vezano za ovo imam
Ja, još jedno završeno pitanje za Viktora. Jedna od mojih rijetkih primjedbi na rad Ferala, na sve što su ikad u životu radili, odnosi se upravo na ovu problematiku javnih WC-a. Vi ćete se možda sjetiti, u ona doba Tuđmanova, ja mislim, ministar turizma bio je Niko Bulić. Da, Niko Bulić. Ministar jednog dana sjeo u auto, pošao prema Jadranu i zaredao sve, jedan restoran, posjetio ih, ulazio u WC, pucao kazne astronomske, pisao primjedbe i savjete šta da urade da bi to doveli u red. Feral je to napao. Ja mislim da je to jedan od rijetkih poteza gdje se njihovih novinarskih projekata gdje se nisam složio s njima, mislim da je to nešto što treba pohvaliti, jer imam posebnu tezu. Da, korona nije došla 2020. godine iz Kine, nego krajem 90-ih sa autobuske stanice u Sarajevu. Najgrozomornije mjesto koje sam u životu posjetio bio je taj WC. Više nikad nisam otišao autobusom ni u Mostar, ni nigdje. To je bilo tako strahobalno. Kultura javnih WC-a je nešto što pritišće sve ove narode i zato moje pohvale Niki Buliću, ne znam zašto ste ga napali. Prihvaćam kritiku. Za sami kraj nekoliko kratkih pitanja koja praktično zahtijevaju i kraće odgovore. Šta je novinarstvo? Zabluda ili zaslužena kazna za vlast ili neka vrsta mentalnog spasa za novinara? Ja ću čitati ova pitanja. Pa neko poslanje ipak neko poslanje. Šta čitaš ti u ovom trenutku? Ili šta čitaš posljednjih mjeseci? U ovom trenutku čitam jednu jako dobru knjigu koja se zove Februar 1933. Zima književnosti je podnaslov jednog njemačkog novinara, publiciste koji opisuje mjesec dana vlasti, dolaska Hitlera na vlast. U tih mjesec dana je proučio dnevnike i tekstove od inkriminiranih književnika u to doba, od Heinricha Manna do Klausa Manna, Brehta i tako dalje, i opisuje iz dana u dan njihove zapravo metode bijega preko granice. I interesantna je užasno knjiga, zato govori kako je brzo NSDAP uspostavio kontrolu nad cijelom kulturnom pa i medijskom onda scenu. Super je knjiga. Da li gledaš televiziju i šta? Od koje sadržaje? Kako? Pa uglavnom neke serije ili tako nešto. Pogledam i dnevnike informativne i tako. Sport, fudbal, košarka? Slabo. Šta bi Robi K danas rekao Viktoru I? Ne znam, začepio. Ali dobro, mislim, tebi je lako suočiti se sa Robijom, ništa lakše, ipak on ima 9 godina, ali mislim, vrlo teško je sa strahovanjem da bi ti mogao da se suočiš s nečim drugim. Šta bi ti rekao glas savjesti našeg vremena, Robijev dida sa Šolte? Ja sad imam malo veće šanse kod njega jer sam ostario. Dida ima svjetonazor koji je vrlo jednostavan. On priznaje samo djecu i starce. Ima teoriju da je kad je čovjek dijete još nije naučio da bude pizda. A kad je star više nema razloga da bude pizda. I onda njegov pogled na svijet je znači djeca, starci i gulag za ostatak čovječanstva. To je, tako da sad sam već upao u ovu dobitnu kombinaciju kod njega. To možemo se onda, za sam kraj ovog razgovora, možemo se podsjetiti jedne stare izreke koju je rekao, čiji je autor Duško Radović, kaže on, zašto su dede i nane, bake i unuci uvijek saveznici? Da li znate zašto? Zato što imaju zajedničkog neprijatelja. Jeste. Imamo otprilike vremena za 3 vaša pitanja. Izvolite. Evo Lela Turčin, izvolite.
Dobar dan, hvala lijepo. Hvala Ozrene što si studentima koji su danas ovdje dao još jednu važnu lekciju, a to je pripremajući se za ovaj razgovor, pročitao sam to i to, mislim da je to vrlo važno. Viktore, hvala na svemu što ste nam rekli. Moje pitanje je nekako vezano upravo za te mlade ljude i motivaciju. Puno njih kada dolazi na fakultet, čini mi se, ima dvije iluzije. Jedna je da je novinarstvo put do poštenog, dobrog i dobro plaćenog posla u PR-u, a druga je da je to kratica do content kreatora sa diplomom. Sad, šta je po vašem mišljenju neka vrsta motiva za studente da ne budu ni jedno od to dvoje, nego da zapravo budu u novinarstvu zbog novinarstva? Nestane li novinarstvo kao profesija o kojoj smo malo prije govorili, onda se loše piše našem društvu. Tako da gotovo da postoji nekakav misionarski poziv da se ljudi prikraju. Dakle, kako god mi zanat novinarski njegove performanse opisivali i tako sve, njegovo ipak neko temeljno poslanje je svjedočenje neke istine. Ja možda kad govorim zvučim nekad starački razočarano, ali ja nisam tip koji rezignira. Meni, na primjer, ni jednog trenutka nije palo na pamet da se ostavim toga posla ili da smatram da je on nema nikakvog smisla. Makar čak i kad nema učinka, on ima i takvog smisla. I čovjek se osjeća jako dobro kad obznani neku istinu, a pogotovo nepoželjnu istinu. Ne mogu vam opisati koliko je to dobar osjećaj, bez obzira na to čemu ćete kasnije biti izloženi. I to vam uostalom može služiti na ponos, kako bi rekao. Ja se poslije 15 godina Ferala, cijelo to razdoblje je bilo kontinuirana izloženost nekim traumama, pritiska. Ja danas nemam ni jedne negativnog sjećanja na taj period. Meni je to nedosegnuti danas period. Dakle, osjećam se vrlo dobro u vezi toga. A meni je već, moram priznat, čak i neprirodno da se u istim obrazovnim ustanovama obučavaju ljudi za PR i za novinarstvo. Po meni su to nisu samo različite profesije, to su dobrim dijelom sukobljene profesije. Kao što ima nešto neprirodno u tome da novinari, odnosno novinarstvo preživljava od marketinga, od oglasa. Mislim, to su dvije tako sukobljene stvari, jer, na primjer, vi kad napišete novinski tekst ili emisiju, vi to radite bezinteresno da obznajete neku istinu, a oglas je nešto suprotno, neko vam plati da ga hvalite, dakle sve suprotno od ovoga. I onda ona najgora varijanta se dešava miksanje tih dvaju žanrova u tako nešto. Tako da ja mislim da će uvijek biti ljudi koji žele znati istinu i uvijek će biti ljudi koji će htjeti objaviti neugodne istine i sad je pitanje da se borimo za infrastrukturu, I tu su, tu su važno se postaviti prema sistemu da mu doskočite. Kako bi vam rekao, neće vam niko servirati ništa. Vi se morate boriti za to. Ja sam počinjao u novinarstvu, to još nije bilo novinarstvo, ali na fakultetu, na fakultetski list bio. I bio je dosta ovako čuven u lokalnim okvirima u Splitu. Dakle, ja sam studirao elektrotehniku i mi smo imali fakultetski list. I on je bio onako nekakav anarhoidan, nije uopće važno kakav je bio. Ali financirao ga je fakultet. Fakultet je dao pare za to. I mi smo u jednom broju tog lista napisali nešto neugodno o dekanu i fakultet nam je obustavio pare. I sad vi imate izbor šta ćete dalje. Mi smo dalje odlučili ovako, nas 10 se skupilo, otišli smo u Splitsko brodogradilište, u 2 dana smo očistili 2 velika hangara, nakon što brod isplovi, kad je gotov, ti hangari budu puni onih teških željeznih ostataka gvozdenih, mi smo to očistili, digli smo ogromne novce. I mi smo platili štampanje
tog lista, ostavili smo da je izdavač fakultet, sve, i prosuli smo ga po tom fakultetu. I tu je sistem paraliziran. Oni nisu mogli reći to nije naš list. Tako da mora biti čovjek malo i lukav, mislim mora nastojati da pronađe te prostore slobode, čak kad mu se čine da su, jer nikad nisu skroz zatvoreni. Oni nisu toliko dovitljivi kao mi. Pozdrav svima, Faruk Borić. Viktore, ti godinama pišeš, Novosti se finansiraju iz budžeta Hrvatske države i moje pitanje glasi zapravo kako gledaš na jednu tu simbiozu gdje imamo, aj tako da kažem, nakon jedne ere javnih servisa, gdje smo svi ulagali u to, pa u komercijalne medije, koje očigledno ne mogu, barem na ovim našim prostorima, da zadovolje sve uzuse, znači da budu i čitani, i prodavani, i kvalitetni za prognanu publiku. Imamo danas, znači, medije koji na neki način ovise od države. Imamo čak i velike, poput Al Jazeere, koji je jedne čak i nedemokratske države, a bio je dobar program, iako ga niko nije gledao, barem ovdje na Balkanu, imamo taj vic. Dakle, kako to, je li to budućnost koja opet je vrlo maglovita, jer ovisi o jednoj državi koja je krajnje upitna prema onome što vi radite i sutra se može ugasiti. Kako pomiriš to u svojoj glavi? Pa to je... To je zapravo negdje to ključno pitanje, jer novinarstvo će moći, ako govorimo sad malo utopijski, tako da novinarstvo kao tradicionalno shvaćena profesija opstane, ona ne može opstati na tržištu. Ona mora biti tretirana kao javno dobro, pošto svaki građanin ima pravo da bude, a onda treba javni novac. Dakle, država kao posrednik. Država nikad ne daje svoj novac, nego daje novac. Dakle, to bi bila neka kao budućnost. Međutim, preduvjet za to je pristojna država. Država kao aparat, ne kao mitska tvorevina. Pristojna država je ona koja će dodjeljivati financijsku pomoć bezuvjetno nezavisnim medijima. Dakle, ne onako kako daje novac HRT-u ili RTS-u i tako da postane propagandni servis vlasti. Što se Novosti tiče, one su trenutno greška u sistemu, kako mi rekao. One su, kao cijela bi poanta bila da ta greška u sistemu čak i postane sistem i to. Ali one su greške u sistemu jer je Hrvatska ulaskom u Europsku uniju prihvatila neke kriterije koje dubinski nije htjela, ali morala, a to je da daje novac za kulturni rad nacionalnih manjina. I tu je određeni novac išao SNV-u, Srpskom narodnom vijeću, koje je onda pokrenulo tjednik i otprilike se dosta emancipirano postavio taj izdavač i rekao radite profesionalne novine i nemojte se baviti samo srpskim folklorom, nego radite normalan tjednik. I to onda tako funkcionira. Sad više neće funkcionirati nakon dolaska Domovinskog pokreta, zato jer su već drugi put zaredom ta sredstva Novostima srezana za 40%, dakle Novosti nisu likvidirane, ali je počelo ono postupno gušenje i na ovaj način će ih ugušiti ako se nešto u Hrvatskoj ne promijeni. Ali to bi bio taj neki put, mislim, kad bi se novinarstvo tretiralo kao javno dobro, onda postoje čak i neka rješenja. Mislim, neki američki socijalisti koji se bavili medijima, poput Roberta McChesney, su izradili modele. Oni su izradili modele. Rekli su ovako, svaki građanin će izdvajati dio svojih sredstava kao za porez, neki za informiranje. Ali će građani imati pravo preko vaučera da kažu za koji medij će ići njihova sredstva. Dakle, ne mogu to, naravno da to je potpuno protivno korporativnoj medijskoj industriji, ali tu nema spasa. Znate, ako morate baš birati između ne znam, Ruperta Murdocha i Staljina, onda treba reći da izbor ne postoji. Mislim, tako da jedini bi to bio.
Zdravo, Mina Labaz ovdje. Prvo jedna mala kritika, prvo poštovanje i Kebi i Viktoru. Kritika na Kebu, prvo zato što kad ste govorili oko pisačih mašina niste spomenuli onoga koji je ostao do kraja za pisačom mašinom, a to je Igor Mandić, koji je za Lupigu kolumne dostavljao, dolazili su do njegovog stana do kraja njegovog života. Eto, to ja nisam recimo znao. A drugo je zapravo pitanje za Viktora, kad ste govorili o partizanskim spomenicima i 3000 uništenih spomenika, da li gledate tako na sadašnji proces pokušaja rušenja Poljuda u Splitu i na kraju krajeva šta očekujete da će biti sa Poljudom? Da, gledam isto. Ja nisam neki veliki fan Hajduka, ali mislim taj stadion je zaista predivan i postoje mislim simbol grada i jedno fantastično svjedočanstvo socijalističkog modernizma, ako hoćete, arhitekture, tako da je to bilo pravi barbarski čin. Vjerovatno će se desiti, što je po meni tragedija, ali to se sad u Hrvatskoj redovno radi. Mislim, čak i sve što ima veze sa nekadašnjom Jugoslavijom je ozloglašeno. Pa čak i nešto što je, mislim, kao kulturna činjenica potpuno nedvojbeno u svjetskim razmjerima, taj stadion, kao nešto mu se to oduzima. Tako da očekujem najgore, a grozno mi je to. Eto. Poštovani prijatelji, hvala što ste danas bili s nama. Nadam se da smo sljedećeg mjeseca ponovo tu. To zavisi od organizatora. Hvala vam puno.